Toprak havuz kokuyor, biz almıyoruz. Denizin vardı, bitti. Çupra'dan kaldı 2 tane deniz. Granyoz bak dilim var ya bir tane tek. O denizin son dilimi. Burası Şeref Usta abi, saat 8 dedim mi burada balık böyle. İstavrit derken sardalya. Sardalya. Kilo mu? 4 kişi yiyecekse? Ha 2 kişi. Tamam. Deniz grubu bunlar. Artı dil şişim var. 2 kişiyiz değil mi? Bence çerezlik karışık yapsam daha güzel olur. Şu 2 çupra deniz, onlar kültür. Tamam, o çinekopun hepsini yapıyorum size. 600 gram kadar çinekopumuz kalmış. Bu çinekop bu yıl sezonunda olmadı. Sezonunda kilosu 3000 liraya, 2000 liraya. 1,5 porsiyon sardalya fileto yapıyoruz. Bir tane de kalamar atıyoruz size. Çinekop var, barbun var. Bunlar toprak havuz değil, normal deniz havuzu. Denizin içindeki havuzlar.